Tabuk social media Mwnai Ayesha derwa thimani kok markene viral mane nukjak tongkha tange hinke hamjama salabai nuku khai tongtho sathoki tona jora se Jaipur kaje ko a kajama saljorano Mwnai Ayesha derwa thui thangjaka abagi kwbangma tiprasa luku Mwnai Ayesha derwa thima nukui Khairok laimani eba Khairok jaki tongnai nukjaka eba khe kha khamlaijak so phatike jeng tini Mwnai Ayesha derwa kajama sala bomtike thikya amo kahamke saimanlaina joto kokno kahamke khnai buchima yaklo nini bekhao Khairok tongki ningbo mokol mukti nyo narikman glak Mwnai Ayesha thimani blaino numhano kha khamjana eba Khairok jangnai display nugu jama berni mung Ayesha derwa kami bisalgor chelekhola Ayesha derma ni personal life ni kok sana thangke charani chimna blaino Khairok hisa family kisemisa problem engei duko koso khane jora lairi tona nangu tabu bomti family problem jing aramse khologi sana thanglak Mwnai Ayesha pori toma jorana khorsa chalaba sinilai dolege tiruk hamjama halogo slaijagi thangka atikena khorin salpro kokse loki baksa malayo bereke tongai jora ketuma lakya borni hamjamani sal Day Mwnai Ayesha je chalaba hamslai tongo pulia jora chalani family buri Ayesha namsik sajake haipano chala kubi bukhabe hamjakma dartei nokni buma bufabai walaye buri Ayesha no nogo tlangka angka jake Ayesha ba chimna kajanai te alka buribe kajage manglak chalate koksai walanyo bini buri Ayesha no pulia nogo tlangmani and chalase buri hamjake nogo tlangjak hinkeba nokni buma bufa eba family members of tiruk buri Ayesha no chasmai bisingtinyo tabuk paithego khungni nukni okra borok kokslai chalabai buri no tongthosa thoke kailekya Australia tabuk kowai sake nangplaisa hanyo hamjale kajake hinma kahaji Piaba kuwi kokle nukuni borok chajake goshe hinma kokbo onek bukha duku nangna koksi abagi chalabai buri pula hamjama jora basa kosto khai jora lairi phagena amo je kuwi bukhabe hamjage loki baksa tonai bono bujine saimanai Tei nung bahano kebano kubi bukha hamjama tongke o video no nine hamjama borok eba bukhane borok share kardi kubi hamjama tamon hin kubi hamjake bahake logi baksa tonanang o video na khengena joto bujimanai oke phalite hechini main story tabuk chlabai burnyo nukuni borok jotono chachama bisingtino lajik sala tongthok sa to khaino kailei tongmani Piaba kajagi toma jorano eba khumla slaima jorano buri Ayesha derwa asam sake lengi kalai thangka azora gana gine tone nukuni borok Mwnai Ayesha no tirok sare sosai nashuka haipono Mwnai Ayesha basalia ni dartinyo puila bono bisal kor sakham nogo tlangka Aroni doktor bo tamuka tamu engya muksa bujimene bagno lokino refer khai agurtolane jibe sakam nogo rihorpika ba Jaipur jibe hospital soke azora keno doktor sarika Ayesha derwa o haingo kirkya Rest in peace. Doktor koko amuka he kokno kene nukuni borok belene bukha baleye mokol mukti narik mali aron chirge kapanya nangka ako kasya nukuni borok kaham kering toma jora asom saki eba kajama salose asom saki thikyan kai a nukuni borok bukha tamung sineba jotono amang sima nge tongle beketa amnor bo semono kasya nukungo bor thike anukung bomte engtong singam sik oje khulgei sana nagalak te yango Ayesha ni chala eba busaibo belen bukha tuku nangjaka je burino kubi bukha hamjage o burin bagi nogo kokbang tini logi baksa kajake nukung khanani thangtongo amse kahamke tongna jorawase bihik se bono tabo yakare klangsu eba thei thangjalang jongkaba yang busaino nukhangke belen kharugo te busaibo belekino tuku nangjak tongka bin big themani bagi E Mwnai sono story khanate Mwnai Ayesha no kajama salo themano goi chengbo belaino Khairok suka asuk bini kalbaro bini dol rongno invite kale tongtho sa thok warik eng tongsamani eba Mwnai yeno joto lukuno invite khaye bini dol rongno kok sa akoi tomani bomti Kwpal Hamya ba sani tu bujaka kajama saljorano khumra slaipro thei thangjaka belaino Khairok wa hama Kokborok khana kanke Thene nukuni borok kokte cheng amabo khanaw shemaka Mwnai Ayesha phungni chimna bohok sajake mairok ok khujagi tongkha nei tange henkai kajama salato jani niyom rule tongo ta kaisya mairok masaya maichana phono sarik sanjangi thangta kajama porse maima songka ba direct ok henkai jamai katal kenya katal borok a din salo kathar khlai tona nango amai kaisya niyom rule ta Amni dartino Mwnai Ayesha bo bini kajama saljarawo maichia karinyo bini busai eba chlabaino logi baksa khai kajagi pai maichana hani khawo songinyo kajagi tongjamani mane busago soryo kosongi temphono maichia sakno kathar khane tongi tonga sudo fruits eba ke phol buthai rok simi sa tong kamai kokta inge oma haki kathar khai kajik toma jora khomla slai pruno Mwnai Ayesha asom saki lengi kalai thaga ama haki jeng nukuni boren kokte khanawi chema kata haipon tab kokle amose thikno kajama salo mai masana leri mano amoni bakle thinya kokya nangkan ke lengi rok kalai mano ta abu kahai kok joto te prasel kuno tabu bukha bisingo wanchu laijak abagi men kok jeng amon sanamo jungo
Mwnai Ayesha derwan tangge tikia o kongno chini wansung mode sana tangke blai mai o kujage weakness engge dehydration ni bagi phano thikena hani jeng wansugo Mwnai Ayesha no eba heart problem heart attack phano asom sake engja khana aboni bagi no atom sake krai thikena ta heart problem hegaba heart attack engge eba ke bini sakni body o belakino low sugar bagi phano Mwnai Ayesha thikena jeta chini wansung mote engya ke stress eba emotional pressure phano bkhau tongmano amahai eba emotional pressure tongmani bagi phano Mwnai Ayesha thimanu tangge himale kajimo salo jotono kaham hamya wan sugui blai emotional ongo eba pressure bano ongjagu amo jotoya baksa borok blackeno ongjagu ta aborun date phano Mwnai Ayesha kajimo salo khumla slaiprono hawo kalai thikena abo hingke chini wansuma kokse jeng norong sawi khanari tongo bomdegi thikena a din salo tamu khana mane ke jeng Mwnai Ayesha ni sago ama problem rok engki tongna hani kha khalai ta engya ke mungsa jeng bini sago agini simno mungsa jeng ruki tongi pon mana amoni bagi pono a din salo thikena ta abo to ola postmortem khaime porino saimanai report mangkha ke tei angle asai family live wase pono e Mwnai Ayesha hake kajepur khumla slaima jora thikya rokhani khanayako eba nugyako thikno kajekma jorao lengo kajekma ni khumla slaipro lengi thangka jamai lengi thangka kainama hairokle kok khanaka thikya hanle khanayako abakino e Mwnai Ayesha no teba Khairok jaksibo cherani simno kosto tabo kajeke nukhung kahamye khana jorase ati inglangja siu Kwpal Hamya mole jesa khaibono se Hamya no tosu yang besane wahno nasigi nake teba Khairok jaksu kajama katal bihebai kaham ke nukhung khawoi kaham kereng tongi thana jorase asom sake o bihibono kajama salono yakar klang thanga buke burje bura angise yakar mani nugo eba thaithamanuku o monani Kwpal ke jetino kajeko a din salono bini hamsam bure bihik bono yakari klang jaka bobota tamla khaneba bini bihino Khairok jakino gana nahare kajike nukong khawoi kaham ke tonahni tubi phaijamani o tubi phaimale haino haji bini bihikle bono yakar thangjauka Pakik phajong jeng amno sanai khorni kha logi baksa hamjama tongkhangke nukhoni borok hamjagya chajagya phano gune kha baksa ke a hamjama tebo jikonsani kotorkai waribo thamano eba toribo thamano tini norok o jakabani nugin mankhana I chela eba Mwnai bini berino pula hamjapro bini nokni borok amsuk chajagya khapijagya amoni darti phano bo bini berino yakarya bo obrini bagise nogo kokbangkha khorang tisaka te nokni borok truk chajagino tini borok kai borka hengke norok najita kubi hamjam tongke nokni borok chajagya tamkhaba norok logi baksa tongkhake nokni borok truk hamjagi thango eba chajgai thango baksa borok tamkhlai pula jora keno khori khabaksa hamjala yo ola jefra kajan jora phakeno ane ama babu ko shepo ane ama babu problem ko ane ama babu chajayam pho nang gari bigra ama kaise Hamya saya saino kagi kalamanoko kintu ba kubi hamjama taman hin noktine o Mwnai ni osturi boring osturi nugono semakana boring was semamtino nokni borok pula chajagya tepono borok khalo gi basa tongmoni bisingtei tini tongthoksa thekeno kajigi tongkha o kajigi tongmo jorase burei Mwnai Ayesha achom sake khumla slaipro thei thangjachu tamo ungkhanabo kono bujimani hachi Kwpal Hamya hinjinai eba Kwpal gothok thei kri hinjinai malai thei kri hingkai ama haja hinjinai mungsa bujimale sochini dra baitol thei Mwnai song aboi jingsawo namo kebon kubi bukhabai hamjama tongke o video no share kadi kubi hamjama tamani hin o video na keno oro bujimalai